hram thawknak lei ah kan van kal lai i hiti bantuk tein nihin ni zongah Bible Sunday caan hman khawhnak tiang zawtnak tampi lakah kan Khrihfabu zong a tam u a tlang thiang ah Pathian nih lam a kan hruai i chungkhar cio zong kan zoh tikah a dam lo tete zong kan um nain a tam u Pathian thluachuahnak he himnak he kar a kan hlantertu kan Pathian a min thangṭha ko seh. Baibal ca ka van rel hlan te ah khan caan ai thlengmi pakhat hmanh um lo. Cun Baibal carel ding tete kha nan min au ti loin nan rel hlan ah khan kaa cungah khan hong kai viar te u law hika a kauhpi ko caah khan a hlat nawn cio in nan dir lai i nanmah le nan min zawn cio ah rel an a fial ning te hna khan caan kha nan hmang ṭi cio te la ti kha thawng thanh kan duhmi hna si. Nihin kan caan ahohmanh upa te nih caan an kan thiahmi bau lo tein hmang kho ding timhtuahnak an nei cio caah pumpak kan i lawm timi te kha van langhter ka duh. Cu lawng si loin nihin ni tiang zongah Pathian nih zei kong paoh ah lam a kan hruai a kan kilven mi ka tlang thiang ah a rami lawng si loin online in kan khuachung a kan zohmi lawng si loin saṭaih kip a kan dawtu online a kan zohmi vialte si hna seh mi ka i a tlang thiang a rami fanu fapa nu le pa u le nau nungak tlangval vialte a thar in Bawipa nih thluachuah an pe ko hna seh ti kha kan thlacamnak a si ti kha van langhter ka duh. Baibal ca kan van rel lai i Baibal ca kan rel kho ah hika hin hramthok thlacam nih caan a van kan hman piak te lai. Baibal ca ka van rel lai. Pathian bia cu a nung i a ṭhawng. Kaphnih vai, kaphnih har vainam nakin a har deuh. Hlanglak in a cheu khawh. Nunnak le thlarau an i tonnak tiang hlikcang le thlik an i tonnak tiang a cheu khawh. Minung, minung lungthin duhnak le ruahnak vialte kha a hngalh dih. Pakhat ka van rel rih lai. Cathiang hi a dihlak in Pathian thluachuah Pathian thawchuah hnawhmi an si. Biatak cawnpiaknak caah le palhnak cawnpiaknak alnak caah le palhmi remhnak caah le ding tein nunnak ding ca cawnpiaknak caah a ṭhahnemmi a si. Cathiang kan relmi Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Hramthok thlacamnak caan si lai. Bawipa, tu. Zarhkhat chung ṭansa ṭan sunglawi a kan pe i damnak a kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Atu cu a dir khomi paoh kha kan dir hna la le a ṭhu a dir kho lomi kha cu nan ṭhut hmun tein na kan sakpiaknak lai kan sawm. A hmasa ah Hallelujah thisen thisen tin kan rak sak hna la. Maw nunnak Bawi Pa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte a min thiang cu hlawt u. Maw ka nunnak Bawi Pa cu thangṭhat law. Zeitluk in dah zaangfahnak a ngei kha philh hlah. Maw ka nunnak Bawi Pa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte a min thiang cu hlawt u. Maw ka nunnak Bawi Pa cu thangṭhat tuah. Zeitluk in dah zaangfahnak a ngei kha philh hlah. Ka sualnak vialte a ka ngaihthiam. cu thangṭhat tuah. Aw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat u. Zeitluk in dah zaangfahnak a ngei kha philh hlah. Ka sualnak vialte a ka ngaihthiam. Ka zawtnak vialte a ka damter. Jesuh Khrih ka ṭhawnnak, Jesuh Khrih ka teinak, Jesuh Khrih ka himnak, lungpi a si. Jesuh Khrih ka luatnak, Jesuh Khrih ka damnak, Jesuh Khrih ka nunnak ngeitu a si. Hallelujah, Hallelujah, Amen. Hallelujah, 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 Amen. Ka sualnak vialte a ka ngaihthiam. Ka zawtnak vialte a ka damter. Ka sualnak vialte a ka ngaihthiam. Ka zawtnak vialte a ka damter. Ka sualnak vialte a ka ngaihthiam. Ka zawtnak vialte a ka damter. Jesuh Khrih ka ṭhawnnak, Jesuh Khrih ka teinak, Jesuh Khrih ka himnak, lungpi a si. Jesuh Khrih ka luatnak, Jesuh Khrih ka damnak, Jesuh Khrih ka nunnak ngeitu a si. Hallelujah, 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 Amen. Hallelujah, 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 Amen. Ka sining tein nang kan bia tling lo le chanbau buin ka sualnak ngaichih buin na ke hram ah ka ra. Sining tein nang kan biak, tlinglo le chambau buin ka sualnak nei chih buin na ke hram ah ka ra. Jesuh ka zeizong, ka zeizong, ka zeizong Jesuh nang na si. Jesuh ka zeizong, ka zeizong, ka zeizong nang na si. Thlarau Thianghlim, a thianghlim, a thianghlim ka ṭhawnnak nang na si. Thlarau Thianghlim, a thianghlim ka ṭhawnnak nang na si. Jesuh nang cu ka lungpi na si. Jesuh nang cu ka dornak na si. Jesuh nang lawng ka hnangamnak, ka himnak Bawipa na si. Jesuh ka zeizong, ka zeizong, ka zeizong Jesuh nang na si. Jesuh ka zeizong, ka zeizong, ka zeizong nang na si. Thlarau Thianghlim, a thianghlim, a thianghlim ka ṭhawnnak nang na si. Thlarau Thianghlim, a thianghlim ka ṭhawnnak nang na si. Jesuh nang cu ka damnak na si. Jesuh nang cu ka luatnak na si. Jesuh nang lawng ka teinak na si. Ka nun chung nang lawng kan biak lai. Jesuh ka zeizong, ka zeizong, ka zeizong Jesuh co ko seh. Bible Sunday a si. Hi Bible Sunday sunglawi tein hman khawhnak caan ṭha Bawipa nih a kan pek caah caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Bible Sunday hi kanmah hmanh in kan rak hmang nain hika kanmah Khrihfabu ah CBC USA BT meeting an tuah hnu khan Nihin ni hi tutan zarh Sunday hi hman peng dingin CBC USA kan pale nih an fehter i cu hnu cun CBC USA hruainak in a voi hnihnak a kum hnihnak Bible Sunday CBC USA hruainak in kan hmannak ni a si. Hi bantukin nin zong sunglawi tein kan hman khawh caah kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tuchun zongah hika hin a rami nan dihlak cungah siseh online in Pathian duhnak taktak Khrihfabu dawtnak taktak he a kan telpitu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Worship music cungah hin kai lawm taktak. Punghman tein minung hi punghman a biapi tuk. Eliezer dawtmi le dawtku le Laura hi punghman taktak in a dir khomi kan in hmuh khawh hna tikah hin kan i lawm. A dang zong kha nan duh lo cu si lo nain nan sining nih a pek lo caan nan um khawh lo caan khi um i nan ti khawhmi cungah kan i lawm tuk. Sinain a hlei tein punghman tein a caan a van petu Laura, Dawtku le Eliezer nan cungah a hlei in kan i lawm ko. Pathian nih worship music zong thluachuah in pe ko hna seh ti kha hika hmun te hin van chim ka duh. Kan hnu zarte kha khual kan va tlawng ve i kan i pum kho lo i senior nih hin mah Khrihfabu zarhkhat chuahtak hi a sau ngai tiah ka ruah ko a ti tawn i ka rak i zumh lo hlan ahcun. Sihmanhsehlaw keimah nunnak taktak ah Khrihfabu kan dawt ko si ahcun ka ton ve tikah khin ka sia a herh. Nan ka hlam lo zongah keimah nih khin kan hlam hna. Cu bantuk khi si sau ngai khin ka ruah. FCBC an ti i Farm Chin Baptist Church an ti cuka ti cun inn 20 le inn thum an si kan vai pum. E worship hna cu an nei kho rih lo. Asinain Laimi hi zeitluk dah kan ṭhancho ti si ahcun music cu an ṭha tuk. Music a thiam ciami an nei cang. E song system kha an thiam cang hna. Kannih kan hmet lio ahcun music kan thiam lo, keyboard kan tum thiam lo, song system a ṭha lo kan rak piahtana tuk. Sihmanhsehlaw cu dal ahcun piahtana a um ti lo nain Khrihfabu hme te an si tikah worship hna an nei kho lo, a phunphun an chambaunak te khi a tam i kan hmet lio te, Khrihfabu hme lio te kan si lio te hna khi ka van ruat i Khrihfabu zong khi ka van ngai khun ve ti te kha van chim ka duh. Tuchun ah dam tein hika hmun ah kan i pumh khawh ṭhan i kan i hmuh khawh ṭhan caah khin kan i lawm tuk ti te zong kha van chim ta ka van duh. Nihin ni sunglawi zong ah kawi duh nu le fale zong lamhla pin kan member ṭhing nan si an si i hika hin an kan tlawn i an kan campi i an kan pumhpi khawh caah kan i lawm tuk hringhran. Kawi duh nu le a fale Bawipa nih nan kir lei zongah lam in hruai ko hna seh ti zong kha hika hmun tein van chim ka duh. Member ṭhing an sin ah van dong hna usih, van dir hna seh. Ṭhimi hna ṭhang ngai cang le van dir u. Se, kan i lawm tuk. Kan member ah kan in rel rih ko hna. Kawi du nu he ningzak phunphai in um le ningzak hlah nangmah Khrihfabu si ko ti kha ka te hin van chim ka duh. Voi dang na kan tlawn ahcun cu ṭin deuh in kan chim lo caan sunglawi zong serpiak kan in zuam ve lai upa pakhat nan si. Kan in dawt hna nan kan dawt ve nan kan pumpi ca kan i lawm tuk ti kha ka hmun te hin van chim ka duh. Uh, Nizan ah puai sunglawi tein a kan tuahpiaktu Pu Hram Uk Bawi le Cerchin cungah kan i lawm. Bawipa nih nan chungkhar dirnak ah a thluachuah he lam in hruai hna selaw pawngkam Khrihfabu nih zohchun awk tlak Khrihfa chungkhar tla nan si khawhnak dingah Bawipa nih in umpi ko hna seh ti zong kha hika hmun te hin van chim kan duh. Kan member in a hmuh hi nan hmu kho setsai lo susi tlangval kan ti cu tlangval Van Ro zong tutan hmaizarh hi nupi ṭhi ding si Dallas khua ah ahohmanh nih kan zul kho lai lo COVID lio a si caah kan senior pastor nih a va zul lai amah nih lehṭhatnak zong a va tuah ding hna a si i hmaizarh caan kan thiahmi zong kha senior kan van ti sual nain ai thleng te lai. Hika hin kan member Van Ro nupi ṭhi ding si caah amah khan request i ṭhitumnak lehthah tuah ding in kan senior zong a kal ding si. Tlangval Van Ro siseh sunglawi tein ṭhitumnak puai tlamtling tein nan tuah khawhnak ding ah Bawipa nih lam in hruai ko hna seh kan in lawmhpi ti kha hika hmun te hin van chim kan duh. Covid lio a si, damlo zawfakmi tete kan um. Pathian sinah hin lawmhnak kan chim awk a si ko. Covid in kan zaw ko. Pathian nih kan Khrihfabu kan member Covid in kan nunnak nihin tiang a kan lak lomi hi Pathian dawtnak a si ti ruat hna usih law lawmhnak chim hna usih, thlacam hna usih. Atu a dam lomi tete zong kan um ko hna, cuca zongah thlacam hna usih. Tuchun zongah Vanṭha Chin nu zong ka dam sesai lo i Bible rel nan ka thiahmi te ka rel kho lai lo ti tikah khin cumpi tlangrai tete hna um tikah khin dam lomi vialte ca zongah kan Khrihfabu thla campiak cio hna usih ti zong kha hika hmun te hin kan van in sawm hna. Ka Viber ah group mail ah kan thlah cang bantukin hika hall kan sak cuahmah mi hi fellowship hall tiah kan ruah dih ko nain a min ngaingai kha van bunh taktak kha um rih lo caah kan hnu ah upa nih meeting an tuah i zei si hmanh ah ECBC Center tiah fehter si ko selaw a min te hi um ko seh ti kha hlaphuah kan fialmi hna zong nih a min te kha van um hauh caah khan an van kan request i ECBC Center tiah kan hall sakmi te hi kan auh cang hna lai ti zong kha hika hmun te zong in van thanh kan duh. E thla ni 28 ah a lut dingmi kan si. Sunglawi tein kan luh khawhnak hnga le caan ṭha kan hmuh khawhnak dingah thla cam hna usih ti zong kan van in sawm hna. Biakinn kan luh lio ah a luhnak dingah mi tampi nih kan hlut i kan dihmi a luhnak vialte ah phaisa tampi kan dih hnuah dollar 3000 hrawnghrang he a rak hlei. Atu zong a hlu kho nan um ahcun kan hlu ulaw luhnak ah hin tiah kan in sawm hna nain a cheukhat cu a hla pah rih nan ti caah si lai. Sihmanhsehlaw tuzing ah kan i lawmh taktakmi cu kan ECBC Central luhnak ding caah Pu Rum Thang le a chungkhar nih dollar 300 vok pakhat an kan hlut. Kan pastor senior le a chungkhar nih dollar 300 an kan hlut. Upa Peter Cung Hup le a chungkhar nih dollar 400 ECBC Central luhlak dingah an kan hlut. Kan i lawm taktak. Bawipa nih thluachuahnak pe ko hna seh. Lawmhnak a zapei van bengh piak hna usih. Seh. Kan i lawm tuk hringhran. A dang zong nih nan van hlut te ko lai tiah kan ruat. Hi tluk hin COVID-19 lio a si i zeitindah kan um lai kan ti lio ah Pathian nih a kan dawt hna i COVID-19 a dih tik le bang ahcun kan cawimawi lai ti tluk hmanh in kan thinlung ah a um cio. Ei COVID-19 lio ah cheukhat cu cozah bawmhnak zeimawzat kan hmuh. Cawimawi taktak kha kan tuah theng hnga maw tuah theng lo. ECBC Central luhnak dingah na hlutmi ka hlutmi hi Pathian thangṭhatnak ah ka hlut ko ti kan ruah si si ahcun kan sian cio ko lai dah ti zong ruahnak kan nei. Hlu duhmi nan um ahcun upa sinah thawngthanhnak van kan tuah cio te ulaw ti zong kha kan van in sawm hna. Hika hin tuchun ah pilpit ah pangpar dawh te a ummi hi nungak Van Hnem Par nih a nu Pi Ṭha Hliang a birthday sunglawi lawmhnak caah a kan hlutmi si. Aho hmanh kum 25 cung kai hi kan duh lo le kan hnulei hrawng ah samai riam chawng le bang ahcun kum 25 kha si ko ve in ei Van Hnem nu happy birthday kan in lawmhpi tuk. Kum khat hnu kum khat na birthday camtuak lunglawm tein na khan phanpi khawhnak dingah Bawipa nih thluachuah in pe ko seh. Nangmah le na si tawk in ECBC Khrihfabu zeitluk in dah na dirkamh i na dawt ti kan hmuh i caan saupi rethei in Khrihfabu ca na rianṭuannak zongah kan i lawm tuk hringhran ti te zong kha hika hmun tein lawmhnak te van chim kan van duh. Pum a dih tikah upa ai manh kho le si kho vial kha office ah van tang ta te hna usih ti zong kha ka van in sawm hna. Zarkhat chung nan ṭuan nan kawlnak cio ah Bawipa nih lam in hruai ko hna seh. Hmaizarh ah hika hin Sunday ah sunglawi tein i tong ṭhan dingin Pathian min in kan in sawm hna. Nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Kan zapi tein kan dir hna lai. Na khualtlawnnak lam i na kel lengmang lio ah biatak tein na ruah awk ka duhmi a um. Maw ka fapa ngai tuah hi ka chim lio ah Baibal kha fek tein i tlaih. Baibal kha fek tein i tlaih. Baibal kha fek tein i tlaih. Na nun a siseh, na thi zong a siseh, Baibal kha fek tein i tlaih. Vanchiatnak le ngaihchiat mitthli tlaknak siseh, tukforhnak zong kum saupi na in a siseh, Khrihfa si i zuam ṭi loin fong chin law, Baibal kha fek tein i tlaih. Baibal kha fek tein i tlaih. Baibal kha fek tein i tlaih. Na nun a siseh, na thi zong a siseh, Baibal kha fek tein i tlaih. Pathian kan Pa kha zum law ṭhawnnak na hmu lai. Vailam kha i zohchih law na tlau bal lai lo. Na kal pah in lawmhnak hla kha i sak tuah. Baibal kha fek tein i tlaih. Baibal kha fek tein i tlaih. Baibal kha fek tein i tlaih. Na nun a siseh, na thi zong a siseh, Baibal kha fek tein i tlaih. Baibal cu ruahchannak hram le ceunak a si. Zan ah lam an hruaitu arfi ceu kha a si. An hruainak na zulh ahcun na tlau bal lai lo. Baibal kha fek tein i tlaih. Baibal kha fek tein i tlaih. Baibal kha fek tein i tlaih. Na nun a siseh, na thi zong a siseh, Baibal kha fek tein i tlaih. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaihthiam ve tuah. Sual forhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Tu cu Baibal rel caan a si lai i kan thanh nain tuan deuh ah khan kan thanh i a hmai ah rak chuah in mah le min zawn cio ah khan rel ding ti a si caah a ummi nan um a si ahcun Bawipa min tein zaangfah nawlbu tein hmai ah rak chuak ding Baibal rel kan sawm hna. The scripture reading today is 2 Timothy chapter 3 verse 16. All scripture is inspired by God and is useful for teaching and of reproof, of correction, and training in righteousness. Timote kuat hnih a ngan pathum a hme 16. Cathiang hi dihlak in Pathian thawchuah hnawhmi a si i biatak cawnpiaknak caah le palhnak cawnpiaknak alnak caah le palhmi ramhnak caah le ding tein nunnak ding cawnpiaknak caah ṭhahnemmi a si. Baibal ca a kan relpiakmi Elisa Velngeih Lian le tlangval Ramhun Thang cungah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Chaw in Pathian kan thangṭhatnak caan a si lai i Baibal ca ka van rel lai i cu khawh cun chaw ca thlaza a kan campiaktu nih khan thla a kan campiak te lai. Cheuhra cheukhat cu nan thawhlawm inn ah a dihlak in rak pu u. Cheuhra cheukhat cu a dihlak in nan thawhlawm inn ah rak pu u. Thlacamnak caan a si lai. Velngeihnak in a khatmi Jehovah ka Pathian, nangmah nih lam na kan hruai i tujing na ceu dawh na ni sunglawi Bible Sunday hna dam te lawm te na kan phakter cak ka pa kan lawm i na min kan thangṭhat ko. Ka pa tu chun kan i thangṭhatnak ah hin nangmah na kan telpi law harnak phun zakip nangmah na kan khamh law kan veng ko ti na sin thla kan cam. Ka pa ECBC Khrih fabu member vialte hna an ṭuan ko hawlnak ah an ti khawh tawk cio an ṭuan ko hawh tawk cio in an rak kenmi chawva cheuhra cheukhat siseh thawhlawm siseh mission ca siseh nangmah nih ṭuan ko hawlnak na pekmi hna chung in an rak putmi vialte hi ka pa nangmah thar kan cohlang law nangmah nih kan umpi ko sin thla kan cam. Hmailei zong hi bantuk pekchanhnak vialte ka pa bang lo te le hrelh lo te a pe khunzalmi Khrihfabu kan sinak hnga ca ding zongah na sin thla kan cam fawn. Minung nih kan herh bik mi cu ngandamnak si, ngandamnak kan pe law hi kan kawl hawlmi chung hin na sinah tlamtling te kan rak put khawh lengmang nak hnga ca ding zongah na sin thla kan cam fawn. Ka pa tu zing an rak kenmi thawhlawm cheuhra cheukhat biakinn saknak vialte na sin rak phanmi vialte ka pa nangmah kan kilven piak law nangmah nih a ṭha na ti ningin nangmah kan kilven piak ko tiah kan nunnak kan sining vialte le kan rak kenmi chawva vialte na cung chanh bu in na fapa Jesuh min in thla kan cam pa Pathian. Amen. Kan. Hmurka chuakmi biaṭhami vialte hna hi lungtak si maw? Mi ca ṭhatnak kan tuah kan timi vialte hi lungtak si maw? Lenglang in zoh duh menmen si sual lai. Ṭha tein ruat ṭhan hmanh. Kan pum hi thlarau biakinn a si. Kan nunnak Bawipa ta si philh hlah. Mi zohnak ah thiang mi le thinlung chungin thiang mi hi si ding i zuam cio si. Kan pum hi thlarau biakinn na si kha philh hlah, thianter zungzal. Kan nunnak hi Bawipa ta si kha philh hlah, dawter zungzal. Lenglang in zoh dawh menmen si sual lai. Thiang hlimmi kan si maw? Kan pum hi thlarau biakinn a si. Kan nunnak Bawipa ta si philh hlah. Mi zohnak ah thianghlimmi le thinlung chungin thianghlimmi hi si ding i zuam cio si. Kan pum hi thlarau biakinn na si kha philh hlah, thianter zungzal. Kan nunnak hi Bawipa ta si kha philh hlah, dawter zungzal. Lenglang in zoh dawh menmen si sual lai. Thiang hlimmi kan si maw? Kan pum hi thlarau biakinn a si. Kan nunnak Bawipa ta si philh hlah. Mi zohnak ah thianghlimmi le thinlung chungin thianghlimmi hi si ding i zuam cio si. Mi zohnak ah thianghlimmi le thinlung chungin thianghlimmi hi si ding i zuam cio si. I zuam cio si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thlacam hna sih. Hallelujah, dawtnak in a khatmi ka Bawipa le ka Pathian, na dawtnak na vel he a thuk in a sang tuk hringhran. Na fale nih hin nifatin te na duh ning in kan nun khawh lo zongah nang nih cun na dawtnak ai thleng lo i ka Pa ka Pathian na kan dawt. peng ko caah ka Pathian na min thiang thangṭhat si ko seh. Nihin ni caan ah kan Khrihfabu ka Pa ka Pathian keimah thawk in fanu fapa vialte zong na kan dawt dih, innchungkhar zong na kan dawt dih. Bawipa na cungah hin ka pa lawmhnak bia hmanh a chim zia kan thiam lo i a chim awk hmanh a hngal lomi kan tampi. Cucaah cun Bawipa nang tu nih kan ngaithiam ṭhan. Dawtu ka pa cu lawng si lo tuzan le caan ah hin kan Khrihfabu a dawtu nangmah na si. Tu 99 chungah a tlaumi pakhat a kawltu hi nangmah na si. Tuzing caan zong tuzan lei caan zongah hin kan Khrihfabu innchungkhar cio pakhat hmanh kan tlau nakhnga lo ka pa nangmah nih ka pa kan nun he kan tlai law lam kan hruai ko tiin ka pa le sinah thla ka cam. Dawtnak Pathian cu si loin ka pa tuzing caan ah hin tuchun ni caan ah hin hi tluk in vairat a um lio caan zongah kan Khrihfabu kan zawt cu amah zongah thih lonak zeihmanh um loin damnak kan hmuh. A dammi zong nih Bawipa ka Pathian ka Pa na sinah lawmhnak bia chim pek ding kan si. Sihmanhsehlaw ka Pa lawmhnak bia chim hngal lomi kan tam tuk. Ka pa nang tu nih kan ngaithiam ṭhan. A zawmi cungah damnak na pekmi hna cung zongah kan i lawm tuk ka Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Ka pa cu lawng si loin ka pa hi pinlei kap ah kan Khrihfabu kan i hruainak ah Jesuh nangmah nih lam kan hruai law ka pa kan hngalh lonak ah fim a kan chimtu kan theih lonak ah ka pa fim a kan chimtu si ṭhan law dawtu ka Pathian kan pastor te innchungkhar pahnih cung zongah na thluachuahnak tlung seh. Kan pastor te zong nangmah nih thlarau thazaang ṭhawnnak pe chinchin hna law mi nunnak ah rian a ṭuan khotu an si khawhnak ding le an retheih an thabatnak ah ṭhawnnak petu an si zungzal khawhnak dingah Bawipa nangmah nih lam hruai hna. An innchungkhar, an fanu, an fapa hna zong nih Jesuh nangmah lam dik lam ṭha an zulh khawh i ka Pa, ka Pathian nu, ka Pa an hawile cung zongah Bawipa zumh a tlakmi ka Pa fanu fapa ṭha an si khawhnak ding tiang zong an thla ka cam. Cu pinah dawtu ka pa, upa rian a ṭuanmi vialte innchungkhar cungah na thluachuahnak tlung ko seh. An ṭuan kawlnak cio ah Bawipa nangmah nih tlamtlinnak pe. Awlokchong vansang in an umnak hnga lo nangmah nih dirkamh hna. An innchungkhar cungah Bawipa nangmah um zungzal ko. Cu pinah nu upa rianṭuanmi si hna seh, mino rianṭuanmi si hna seh, mission rianṭuanmi si hna seh, ka pa an ṭuannak cio ah nangmah nih ṭhawnnak thazaang pe ko hna tiin Bawipa na sinah thla ka cam. Palh sualnak an neihnak hnga lo Bawipa nangmah nih dirkamhpi zungzal ko hna tiin Bawipa na sinah zaangfah kan nawl ṭhan. Dawtu ka Pathian cu lawng si loin ka Pa nihin ni caan ah mission rian kan ṭuannak zongah Bawipa innchungkhar in a ṭuantu zong an tampi. Ka Pa ka Pathian nangmah nih thluachuah pe hna law kan ṭuannak ram zongah hin Bawipa ka Pathian nung nangmah nih na thlahmi hna hi an nunnak hi hmang chinchin ko hna. Thlarau a tlaimi an si khawhnak ding tiang in Bawipa nangmah nih lam hruai ko hna tiin ka Pa na sinah thla ka cam. Ka pa cu lawng si lo dawtnak in a khatmi ka pa. Kan fanu kan fapa vialte ka pa dang kut ah ka rak ap ṭhan. Dawtu ka pa. Nu le pa nih a cawnpiak zia le a chimh zia pakhat hmanh kan thiam hna lo sihmanhsehlaw nangmah nih ka pa kan fanu kan fapa he na kut chung i na hum hna i ka pa na lak ṭhan hna si ahcun ka pa nangmah sinah Ka pa a kir ṭhan ding an si ko. Cucaah cun an thinlung chungah hi vawlei ah bochan ding kan nei lo, Jesuh pakhat lawng a si ti hi kan fanu kan fapa vialte zong nih an hngalh khawh nakhnga an thinlung chungah rian ṭuan ko tin Bawipa na sinah thla ka cam. Kan Khrihfabu hika hmun in a rami si hna seh, a ra kho lomi, inn a ummi, online in a kan rak zohtu vialte cungah na thluachuahnak tlung ko seh. Ka pa nih ni caan ah ṭam hal zong a thei lomi kan si lio caan zong ah nang nih cun na kan philh lo, na kan dawt tuk. Ka pa. Kan ṭuan khawhnak na kan pekmi zong hi Bawipa nangmah thawng lawng te a si. Sihmanhsehlaw Bawipa nihin ni caan ah Nangmah hnu kan i chiah i kan rian ṭuan khawhnak hna hi hmai ah kan chiah tawn. Sihmanhsehlaw dawtu ka Pathian, kan ngaithiam ko tiin Bawipa na sinah thla ka cam. Nangmah hnu an zulmi tu Khrihfabu kan si khawh nakhnga kan Khrihfabu zongah ṭhanghnak kan pe ko. Ka pa innchungkhar cio zongah Bawipa a nungmi innchungkhar kan si khawh nakhnga a kan sersiamtu nangmah a si ko. Kan fanu kan fapa vialte nih na duhnak an kawl i Bawipa ka Pathian nung Khrihfabu dawtnak zong an neih i khua le ram dawtnak zong an neih khawh nakhnga Thiang Thlarau nangmah tu nih rian ṭuan ṭhan ko tiin ka pa na sinah thla ka cam. Ka pa kan Khrihfabu ah nangmah nih ka pa ṭhanghnak kan pe ko. Ka pa ka Pathian nu. Culawng si loin dawtnak in a khatmi ka pa nih ni chan ah kan fanu kan fapa hna ka pa sianginn a kaimi online in an kainak cung zongah Bawipa Jesuh nangmah nih an nunnak ah bia chim ṭhan law ka pa an kaimi cungah hin zumh a tlakmi fanu fapa ṭha an si khawh nakhnga ka pa na sinah thla ka cam. Cu pinah kan fale Baibal sianginn a kaimi ka pa ka Pathian Jesuh nangmah nih lam hruai ṭhan hna. Ka pa an kainak cungah Thiang Thlarau nang tu nih umpi ko hna tiin ka pa na sinah thla ka cam. Cu pinah ka pa nizan ah kan fa kan nau ai ṭhi ummi tessa nei te nan i ṭhit ummi cungah kai lawmi na min kan thangṭhat. Ka pa hei pin lei zongah kan fanu kan fapa hna zong hi tessa nei tein ka pa ai ṭhi um khomi an si khawhnak ding tiang in ka pa kan fanu kan fapa vialte nangmah nih lam kan hruai piak ko hna tin Bawipa na sinah thla ka cam ṭhan. Ka pa nun dawh in an nun an hman khawh zungzal nakhnga Bawipa nangmah nih kan Khrihfabu thluachuah kan pe ko tin Bawipa na sinah thla ka cam. Nihin ni caan ah ka pa kan Khrihfabu a ṭhanghnak tlung seh law ka pa innchungkhar zong dam cang seh law Thiang Thlarau nangmah tu nih ka pa kan zulhmi lam hi Bawipa nangmah a si kha mikip nih kan hngalh khawh nakhnga Thiang Thlarau nang tu nih lam kan hruai ṭhan ko tiin ka pa na sinah thla ka cam. Na fale ka pa mitling lo kan si, misual mi pal kan si, mi chambau kan si. Sihmanhsehlaw nang nih cun na kan dawt tuk i ka pa kan tuah ṭuannak cio ah thluachuah za he na kan umpi i lawmhnak bia chim hmanh kan hmang lo sihmanhsehlaw Bawipa nang tu nih kan ngaithiam lo nihin ni caan ah kan Khrihfabu i ka pa hi tluk in building a nganpi kan an sakmi zong hi thluachuahnak a ngeitu nangmah na si ka pa ka Pathian kan i lawm tuk ka Bawipa na bia thangṭhat si ko seh. Ka pa hi pin lei kap zongah Bawipa on tiang zongah hi pin lei kan hmannak tiang zongah Bawipa nangmah nih thluachuah kan pek piak law hi inn le lo vialte hi kan kil piak law kan ven piak ko tiin Bawipa na sinah thla ka cam. Cu pinah Bawipa kan Khrihfabu ah ka Pa ka Pathian a zaw cu amah mi zong an um la cumpi rai chia nih a tuahmi hna zong an um la ka Pa hi zong nih an umnak cio ah damnak an hmuh khawh nakhnga ka Pathian na sinah thla ka cam. Cu pinah Bawipa ka Pathian pumluak loin a ummi zong an um hna la hi zong hi cu hlan zong ah kan i hal tawn bantukin ka pa pumlawng lo i ummi zong dam le lawm tein fanu fapa ṭha na neihter hna bantukin atu ah pumlawng loin ummi hna zong nih Bawipa fanu fapa ṭha an hrin khawh ṭhan nakhnga Bawipa na sinah thla ka cam ṭhan. Dawtu ka Pathian na cungah hin kan i lawm tuk hringhran, na kan dawt tuknak hi Bawipa a ngan tuk hringhran ko. Cu pinah Bawipa kan fanu kan fapa vialte le nu le pa nih hin Bawipa na kan dawtnak hi chim zia a thiammi le kan nunnak taktak nih a chim khomi nun ah kan neih khawh nakhnga Thiang Thlarau pumpak cio in lam kan hruai ko tim Bawipa na sinah thla ka cam. Ka Pa, ka Pathian kan i chimhmi hi a tling lo sihmanhsehlaw kan Khrihfabu caah a ṭha bik in lam kan hruai ko tiin na kut chungah chanh in lawmhnak chim in thla kan cam ka Pathian. Sile thawngṭha chim auh hlan ah hika hin nihin chun zongah Pathian thangṭhatnak ah ai telmi hramthok thlacam in worship in media group in siseh hika in kan fale te music group tiang in siseh culawng silo thawngthanhnak in siseh Bible relnak in solo saknak in thawhlawm thlacam in zapi thlacam tiang zong Bawipa nih lam a kan hruai tluang tein a kan hmanter caah kan i lawm. Cu lawng si loin mitthli he Khrihfabu ah thlaza a cammi zong hi hnu ah kan neih chin lengmang i an thlacammi kha Pathian nih tlamtling taktak a ngeih khawhnak ding kha thlaza cam cio hna usih ti zong kha van langhter ka duh. Cu lawng si loin nihin ah zawtnak rai he kan um cuahmah, a inn kip zongah a zawmi tete zong an um ko. Cu lak zongah nihin ni tiang buaibainak um lo tein pastor te chungkhar pahnih zong dam tein an um lengah Khrihfabu member vialte nihin tiangah tling tein a kan zohkhenh khawhnak cungah khan pastor te chungkhar pahnih cung zongah kan lawmhnak tuzing ah khan van chim ta kan duh timi te kha van langhter ka duh. Cu lawng si loin Pathian nih thluachuah a kan pekmi hall zong Thanksgiving zarh ni 28 ah luh ding in timhtuahnak a si tikah tampi nih luhnak chawva zong nan pek. Cu lawng hmanh si lo nikhua ṭha Pathian nih a kan serpiak i makhin ni zongah khin kan Khrihfabu a fa a lian he ngakchia upa he tlamtling tein kan chuah i nuam taktak in kan luh khawhnak ding te kha Pathian nih thluachuah kan pe selaw innkip nan nunnak chungkhar pumhnak te nan tuahnak zong ah thlacam kha philh hrim hlah u, tlamtlinnak hmu kho hram usih ti te zong kha van sawm kan duh hna. Cu lawng si loin hin zongah Rhoda zong a phakka tein Pathian nih thluachuah an pekmi hlasak thiamnak in Pathian sunparnak na pek lawng si loin Khrihfabu ca zongah a ṭhahnemmi na si khawhnak ding kha Pathian nih a thar in thluachuahnak an pe ko seh ti te zong kha van langh duh. ECBC Columbus, Ohio hi mi van ṭha kan si. A kenkip in Pathian nih hin thluachuah rel cawk lo a kan pek ko ti te zong kha van langhter ka duh. Kan umnak cio in a hlei tein kan pastor pahnih ca hin philh lo tein thazaang lak in thla campiak peng hna usih. Thlarau zong nih a hlei in a thuam hna i kan thlaza cammi nih a cam bantukin Bawi Khrih kawm ah tling tein a kan hruai khotu an si khawhnak ding kha thlarau nih thuam hram ko hna seh ti kha van langhter ka duh. Atu cu assistant pastor thawngṭha chimnak kan sawm lai i ngaitu siseh chimtu siseh a hmangtu Thiang Thlarau sawm buin kan dihlak kut benghnak he sawm hna usih. Caan ṭha caan duh nung a kan serpiaktu kan biakmi kan Pathian hmaisa bik ah min thangṭha si ko seh. Tuchun caan zong Khrihfabu nih Bible Sunday sunglawi taktak in tuah khawhnak caan na kan hmanpi i kan i lawm ti kha hmasa van chim ta ka duhmi si. Hi tuchun caan ah nizan i Puaizaw ah a rami kan khual le a tangmi hika Van Duh Sang le a nu le a nau zong na kan pumhpi caah kan i lawm ti te kha van chim ka duhmi si. A dang a tangmi zong nan um men lai. Hika ah kan chairman nih thawng a thanh lawmhnak a chim cang ko nain van langhter ṭhan ta ka duhmi si. I tuchun hi Bible Sunday a si i Nikum zongah hi bantuk tein kan rak tuah i Pathian thangṭhatnak kan biakmi kan Pathian nih thluachuah a kan pekmi a bia, relnak a bia, cawnnak a bia in thazaang i peknak ding caah caanṭha tuchun a kan pek i cu Pathian thangṭhatnak zongah kan upa te nih keimah zong caan nan ka pek caah kai lawm ti kha kan upa te sin zung zongah lawmhnak van chim ta ka duhmi si. Hi kan hnulei zarh zarh hmasa ah Pastor Appreciation Day na kan tuahpiak i kha khan ka thinlung ah ummi cu san kan tlai lo i san kan tlai lo van ti ko ning law ahohmanh a tlingmi kan um lo i ningzak hna kan si te sual lai maw ti khi ka ruat ngai le asinain na rak kan dawt taktak ti kha a langh caah khan kai lawm tuk ti kha van chim ta ka duh. I minung Pathian rian kan ṭuan kan ti ko nain minung caah rianṭuan a si i kan tuah khawhmi khi um lo a zei ti hmanh khi kan tuah khawhmi um lo nain Pathian nan duat ruang le Pathian nan ṭihzah ruangah na kan dawt ti te kha nan neihchiah tein a langh tikah khan kai lawm tuk ti kha van nolh ṭhan zong ka duhmi si. I kan Khrihfabu ah tuni tiang Pathian nih a kan dawt i pakhat le pakhat zawnruahnak te he pakhat le pakhat dawtnak te he kar kan hlanmi hi a sunglawi tuk ti zong kha van chim nolh ta ka duhmi si. Nizan ah puai sunglawi taktak in a kan tuah i zawt lio si ko hmanh sehlaw Khrihfabu chung pakhat kan si tikah pakhat le pakhat i dawtnak in zawnruahnak te he zawtnak zong ṭih lo tein sunglawi taktak kan tuah khawhmi kha a ropui tuk a sunglawi tuk ti zong kha van chim ka duh i puai a tuah khomi monu le mopa zong hmailei kar nan hlannak ah Pathian nih thar in thluachuahnak an pe ko hna seh ti kha thluachuah van luh van hal piak ta hna ka duhmi si. Tuzan lei ah hi vial minung khua sik si ko hmanh sehlaw Pathian thangṭhat dingin a rak chuakmi nan dihlak Pathian nih thluachuahnak an pe ko hna seh. I tuchun kai thimmi Baibal cacang cu tu i kan fale nih an relmi kha si ve ko i khika kan dihlak in kan rel ṭhan ve hna lai. Tu ah khan Kawl in rel ding, Mizo in rel ding ti si ko nain a tling deuh lo i kan dihlak tu in rel ṭhan hna usih ti kha kan sawm hna. Kai thimmi cu khika 14 in 16 tiang a si i kan dihlak in kan ṭhut hmun tein aw thang in rel hna usih. Timote kuat hnihnak dal thum relnak 14 in rel hna usih. Sihmanhsehlaw nang cu biatak kan cawnpiakmi ah khan dir law fek tein zum peng ko. Nangmah cawnpiaktu saya cu aho kan si kha na hngalh i na ngakchiat tein Cathiang kha a hngalmi na si. Na hngalh bangin cu Cathiang hna nih cun Jesuh hmuhmi khamhnak i an kalpi khotu fimnak kha an pek. Cathiang hi a dihlak in Pathian thawchuah hnawhmi a si i biatak cawnpiaknak caah le palhnak cawnpiaknak caah le palhmi remhnak caah le ding tein nunnak ding cawnpiaknak caah a ṭhahnemmi a si. Kan i lawm, Bawipa nih thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla kan cam ta lai. A kan dawtu kan biakmi kan Bawipa kan Pathian, tuchun tu caan Bible Sunday tuah khawhnak caan ṭha caan sunglawi na kan pek caah kan i lawm i na min kan i thangṭhat ko. Maw Bawipa tuchun caan ah khuasik a si, maw Bawipa zawt lio fah lio si ko hmanh sehlaw nangmah ṭihzah bu le nangmah dawtnak in hi a tlang thiang ah hi vial minung na kan pumh i culawng si loin inn lei ah online a kan zohmi si hna seh, maw Bawipa kan nunnak ah na thluachuahnak cu tlung sehlaw cuticun tuchun tu caan i kan i ruah dingmi hi na bia thiang hi kan dihlak caah a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko tiin thihnak a tho ṭhanmi kan biakmi kan Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Hi atu lio cu zeidah kan thinlung ah a um cem rua tiah ka ruahmi cu election lai si. Republican maw kan vote lai maw, Joe Biden maw kan vote lai maw, President Trump dah ti hi thinlung ah a um cio i nang nih na ṭanhmi kha um ve lai i micheu nih Trump an ṭanh lai i micheu nih Joe Biden an ṭanh lai i tuchun caan ah van sawm ka duhmi hna cu nang le kei cu Trump zong ṭanh loin Joe Biden zong ṭanh loin Zeidah ṭanh hna usih ti sawm kan duhmi hna cu Jesuh ṭanh ko hna usih ti kha sawm kan duh hna. Cu Jesuh Khrih cu atu i kan relmi te kha si. Atu i Baibal cacang kan relmi Timote kuat hnihnak dal thumnak relnak hleiruknak te kha si. Nang le kei cu Republican zong si loin hi Democratic zong si loin Jesuh party si ko usih ti kha tuchun caan ah sawm kan duh hna. Hi a leng na chuah tik i a dang party na va si zong ah a chung kan um lio te ah hin cun biakinn chung kan um lio te ah hin cun Jesuh party tal cu si ko hna usih ti kha sawm kan duh hna. Ziah ti ahcun Jesuh hi ṭanh phu a si. Praise and worship nih hla kan hruaimi zongah ṭanh phu zong a si, lawmhpi phu zong a si, thangṭhat phu zong a si tiah hlaphuahtu nih an phuah i ṭanh phu taktak a si ko. Kan nunnak a kan khamhtu, kan nunnak lam a kan hruaitu taktak a si ko ti kha tuchun caan ah biahmaiṭhi bantukin van chim ka duhmi si. Cucaah cun Paul nih lamkaltu Paul nih Timote ca a kuat tikah hika ah tunai i kan rel bantukin sihmanhsehlaw nang cu biatak kan cawnpiakmi ah khan dir law fek tein zum peng ko tiah a ti. Paul nih hin Timote hi Pathian bia kha a cawnpiak i cu a cawnpiakmi ah cun fek tein dir ti kha thazaang a pekmi si. Cu thazaang a pekmi cu Timote nih a kalpi khawhnak dingah Pathian Thiang Thlarau tiang nih a umpi i hika ah kan relmi Cathiang kha si. Cucaah cun a van pehmi ah cun Cathiang hi a dihlak in Pathian thawchuah hnawhmi a si tiah a ti. Cathiang kan ti tikah hi Cathiang hi Baibal ca hi atu kannih Protestant Khrihfa a zummi hna nih hi Cathiang kan timi cu uk 66 le uk ruk in kan pommi scholar hna nih hi cu Pathian bia a si ko, kan ca a ṭhami si ko tiah uk 66 le uk ruk ah an ṭhen i cucu a zummi cu ningin a kalmi kan si. ERC hna nih cun a hlei in uk 14 an nei i uk 70 le uk hnih uk sarih hrawng an nei. Cucu zeidah an ti ti ahcun kannih Protestant Khrihfa zumtu hna nih cu ca cu zei an ti ti ahcun Apocrypha book tiah an ti. Kawl holh van i hlan ahcun ciampe an ti. Bible caah telh lomi hlawtmi khi a si. Asinain kha chungah khan atu i zultu hna nih an ṭialmi zong tampi a um ve. Asinain hika scholar hna nih Pathian nih a fialmi hna cu vialte cu hi Thiang Thlarau nih hin a umpi hna i hi Cathiang hi a ṭialtermi hna a si. Cucu khoika ah dah kan hmuh khawh ti ahcun Peter kuat hnihnak dal khatnak relnak 21 ah khan kan hmuhmi cu zeidah a si ti ahcun Cun cu pinah hihi philh hlah u. Baibal a ṭialtu hna hi Thiang Thlarau nih a fialmi hna minung nih an ṭial tiah a ti. Peter kuat hnihnak dal khatnak relnak 20 in 21 ah hi Baibal ca uk 66 le uk ruk tiah kan pommi kha Zei nih dah a fial hna ti ahcun Thiang Thlarau nih hin minung kha a fial hna i cu minung a fialmi hna nih cun an kut in an ṭialmi kha atu i Cathiang kan timi si. I atu i a van tarmi kan naule kan fale nih an tarmi khi a ṭialtu an si, cauk a si, theih lomi zong an um i nanmah tein rak i zoh pah te ko u law. Ziah khi vialte cu kan chim cawk lai lo nain khi a ṭialtu hna khi kum 1500 hrawngah a ṭialtu minung 40 nih hi kan Baibal hi an rak ṭial i an ṭialnak hmun hi ai khat cio lo. A ṭialtu background zong hi ai khat cio lo. Micheu cu physician doctor zong an um i micheu cu ngatlai zong an um i micheu cu letama zong an um i micheu cu mi sasawh nangmah le keimah bantuk te hi an si. Micheu cu cathiam sang zong an um. Kha vialte i an ṭialmi vialte kha a van i fonh i cu hna cu uk 60 le uk ruk ah Genesis in Biathlam tiang hi an ṭial dih hnu ah hi cathiang cu Pathian nih thaw a chuah hnawhmi a si tiah a ti. Cu Pathian thawchuah hnawh kan timi cu zeidah a si ti ahcun kan cathiang hi kan Baibal ca hi Pathian nih thaw a chuah hnawh tikah a nung ti kha kan zumh. A nung ti kan zumh tikah Pathian thawchuah hnawhmi a nung kan ti ziah catlap a si ko ṭung. Zeitindah a nung na ti khawh tiah kan ti men hnga. A nung kan ti tikah power a nei i ṭhawnnak a nei i hi cathiang hi micheu nih an ti ahcun hi kan Baibal ca hi zeitluk in dah power a neih ti ahcun micheu nih an chimnak ah kanmah Laimi ah kan theih pah lengmangmi thil tuah kan ti lai maw? Khi bantuk hna khin Baibal ca hi a pawng ah chiah ahcun a ṭha ti hna a timi tampi an um i a hmangmi zong an um i a si takmi zong si. Pathian nih thaw a chuah hnawhmi an nungmi taku a nei i power a neimi cathiang taktak a si ti kha tuchun caan ah van langhter ka duhmi si. Cucaah cun nang le kei nih tu chun tu zan lei caan ah kan chairman nih a relmi Bible kha Hebrew a ngan pali a hme 12 nak ah Pathian bia cu kap hnih har vainam nakin a har deuh a ti. Kan hliah kan caang vialte hi tleng lakin a at khotu a, a, a sam khotu hleng lakin a tu khotu a si ti kha Cathiang nih a kan cawnpiak. Cu tluk i taku a nei i power a nei i nunnak a nei ti kha tuchun tu caan ah hin van langhter ka duhmi si. Cucaah cun kan biak mi kan Pathian nih thaw a chuah hnawhmi Baibal ca hi Cathiang hi nang le kei nih kan ṭihzah i hi bantuk tein hi kan Khrihfabu zong kan hruai i hmailei kar kan hlan hi Pathian nih a kan duhpimi si ti kha van langhter ka duhmi si. Cucaah cun tuchun caan ah kan Cathiang cu Pathian nih thaw a chuah hnawhmi a si caah hihi Baibal ca in kan nunnak ah siseh kan Khrihfabu ah zeidah pakhatnak a herhmi si ti ahcun biatak cawnpiaknak ca a si. Biatak kan timi cu zeidah a si ti ahcun Jesuh Khrih nih Johan Thawngṭha chungah kan hmuhmi cu keimah cu lam le biatak le nunnak ka si a ti. Cucaah cun biatak cu ahodah a si ti ahcun kan biakmi Jesuh Khrih a si. Hallelujah. Cu biatak cu nang le kei nih kan Khrihfabu ah hin pumpak ah hin kan i cawnpiak i cu biatak cu kan chungah a nun i kan nunnak ah a luh ve i kan nunnak ah a nun ve kha Pathian nih a kan duhpiakmi si. Cu biatak cu nang le kei nih kan thei ve cang maw? Kan hngal ve cang maw? Cu biatak cu nang le kei kan nunnak ah hin a um ve cang maw ti kha tuchun caan ah van i hal hna ka duhmi si. Biatak kan ti tikah cun Kawlram ah khin cawngia tam ngai i cawngia a tammi TV ah cawngia a tammi Kawlram cu kan theih bantukin thil hi an van chuah i tlawmpal ah a ṭhat deuh si ahcun a ṭuh kha chuak colh. Cucaah cun Kawlram ah cun a sitnak in a ṭuh a tam deuh caah Sakalung kan ti lai i a sit kan timi khi a sit timi sakalung hmanh khi a ṭuh si an ti Kawlram ah. A sit ti ai ṭialmi hmanh khi a ṭuh si an ti. Cucaah cun tu chun tu caan ah hin nang le kei nih a sit ti a kan ruah komi, a hmaan bak ti a kan ruah komi hmanh hi minung nih kan zumh taktak komi hmanh hi a hmaan lo a si kho. Cucaah cun biatak hi nang le kei nih kan ṭanh a hau. Biatak cawnpiaknak ding caah ka chim pah lengmang kanmah devotion zongah. Cucu zeidah a si ti ahcun hihi doctrine a si. Kannih doctrine ah kannih Protestant Khrihfa doctrine ah hin sound doctrine hi kar kan hlanpi hau ti kha ka chim pah lengmang. Cu sound doctrine cu khoika an dah a rat ti ahcun hi kan biakmi Pathian sin a rami a bia in kan hmuh khawh. Cucu sound doctrine hi kan kalpi khawhnak ding hi a biapi taktak tiah ka ruahmi si. Hi tuchun caan ah kan vawleipi ah zeidah a cang cuahmah ti ahcun minung hi Pathian nih a kan ser i a kan sernak in khan zeidah a cang ti ahcun atu ah a lar ngaingaimi cu zeidah a si ti ahcun human right ti si. Human right hi a ṭha ngai ko nain a caan ahcun a ṭha lo. Cu human right cu nang le kei nih covo, kan nuhrin covo tiah kan ti i kha kan nuhrin covo kha usa kan pek tuk i hi doctrine Pathian bia hna usa pe loin hi nuhrin covo hna usa kan pek tuk sual a si ahcun khakha sound doctrine a si kho lo. Kan Khrihfabu ah kan i cawnpiak ning ah hi nuhrin covo hna kan i cawnpiak tuk pial sual a si ahcun khakha sound doctrine a si kho lo. Pathian bia cu Pathian bia ning tein kan i cawnpiak i a nungmi a sinak ning tein kan i cawnpiak hi cucu sound doctrine a si. Cucaah cun tuchun tu caan ah hin biatak cawnpiaknak dingah Jesuh Khrih nang le kei nunnak ah a nun ve i biatak hi kan ṭanh hi Pathian nih a kan duhpiakmi si. Cucu biatak cawnpiaknak ding caah hi cathiang hi Pathian nih thaw a chuahhnawhmi si. Pathian thawchuah hnawhmi cu biatak kha a si i biatak kha nang le kei nih kan ṭan i cu biatak cu Jesuh Khrih a si caah Jesuh Khrih hi nang le kei hi Jesuh Khrih a rat ṭhan hlan tiang hi vawlei ah kan nun chungah hi Jesuh Khrih hi nang le kei nih i cawnpiak in ṭanh ko hna u sih. Trump zong kan ṭanh men ko lai. Joe Biden zong kan ṭanh men ko lai nain nang le kei nih a biapi deuh ah kan ṭanh dingmi cu hi biatak hi si. Hi Jesuh Khrih hi si. Jesuh Khrih cu na nunnak ka nunnak ah zeizong vialte a kan khamh khotu a si. Sualnak in a kan luatter khotu a si. Thihnak lohnak ah kan luatter khotu si. Ngaihchiatnak in lunglawmhnak ah kan thlenpi khotu si. Cucaah cun hi Jesuh Khrih biatak a simi hi nang le kei nih ṭanh ko hna u sih tiah a pakhatnak ah van chim ka duhmi si. Cucu Cathiang hi Pathian nih thaw a chuahhnawh duhchannak cu si. Nang le kei nih kan ṭanhmi kha sound doctrine a si, Pathian bia a si, khakha a herh taktakmi si. A pahnihnak ah palhnak cawnpiaknak caah palhnak kan ti tikah minung cu a palh lo hohmanh kan um lo. Kan senior nih voihnih Thawngṭha kan chimh cang. Cu thawngṭha cu zeidah a si ti ahcun dawntu, kan nunnak ah dawntu, kan Khrihfabu ah dawntu a ti lengmang i nai ah dawntu ka ti lengmangmi hi kan chim ngam taktak lo le si ti chim ngam ko ka ti. Ziah ti ahcun na nunnak ah Pathian he nai pehtlaihnak ah dawntu a ummi kha palh ruangah si ko cu. Palhmi cawnpiaknak dingah. Ziah ti ahcun kan nunnak ah dawntu a um a si ahcun cucu ai palhmi a si kho men. Kan Khrihfabu kan i hruainak ah ai palh cuahmahmi kan um sual a si ahcun khakha dawntu kan si tak cu. Cucaah cun cu bantuk palhnak cawnpiaknak ding caah cun hi kan cathiang hi hi Pathian bia hi thawchuah hnawhmi a si. Power pekmi a si. A nungmi a si. Kan nunnak ah palhnak cu kan nei cio lai. Sualnak kan nei cio lai. Cucu khoika ah dah kan hmuh ti ahcun Cathiang ah kan hmuh khawhmi cu hika Mathai thawngṭha dal nganak relnak 21 in 48 nak ah kan rel tikah zeidah kan hmuh khawh ti ahcun kan palhnak kha remhnak ding caah a si. Hika Baibal cacang kan relmi vialte ah zeidah a si ti ahcun thinhunnak te hna, thinhunnak kong, cun nupi maknak kong hna a um, cun biakamnak kong te hna a um, teirul chamnak te hna a um, cun nan ral kha va daw u timi te hna a um. Cu cu zeidah a chungah a um ti ahcun thinhunnak kong, u le nau kan si kan ti ko nain, chuakṭi khat kan si ko nain, pa le fa kan si ko nain, kan thinlung ah zeidah a um? A unau sin i a thin a hun a si ahcun khakha Pathian nih a duhmi si lo. Khakha palhnak a si. Cu bantuk i palhnak cu i remhnak ding caah, i cawnpiaknak ding caah Pathian nih hi kan Cathiang hi thaw a chuah hnawhmi a si. Kan theih khawhnak dingah, kan i fian khawhnak dingah. Cucaah cun tuchun caan ah palhnak kan timi, sualnak kan timi hi aho nih kan i thei tawn lo. Kawl cauk tein an rak ṭialmi cauk pakhat ka relmi ah Englobama timi cauk te ah pakhat pa cu a nu nih a chimhring lo kan ti lai cu. Kha a chimhhrin lo tikah a donghnak ah zei ah dah va phak ti ahcun thong a tla i zu sal drug sal ah a va tan tikah a donghnak ah tedan an pek tikah kha atu cu na thih caan a phang deng cang caah a donghnak ah zeidah chim na duh tiah an hal an thah lai tiah a timi cu zeidah a si tiah cun ka nu va chawnh ta ka duh ti a nu kha an ratpi i an hnakhaw hram te ah a nu cu bia a ruah i ka nu ka ngakchiat lio tein rak ka cawnpiak law hi dirhmun hi ka phan hnga lo ti. Nu le pa nih kan fale kan cawnpiak tik hna ah va si ko seh ti sasawh lawng si loin an palhnak kha kan theihter hna hau. Kan theihter hna lo i a atu chan si, atu kal ning hoih si ti kan ti si ahcun kan fa kan nau le nih hin an palhnak an thei lo i an tuah cuahmah lai i a donghnak taktak lawngah aw ka nu na ka cawnpiak lo caah hi dirhmun hi ka si ti i a nu kha a hnok haw a ṭam tiah cu ca te ah cun ai ṭial. Ka hei chim duhmi cu palhnak kan timi palhnak cawnpiaknak dingah kan zumhnak kan palh lonak hnga dingah hi cathiang hi ṭial a si. Hi cathiang hi thawchuah hnawh a si i cucaah cun nang le kei nih kan palhnak a um a si ahcun pumpak in kan palhnak a um a si ahcun cu pumpak i kan palhnak cu kan i theihnak dingah zeidah kan tuah a hau ti ahcun hi Baibal ca na rel si ahcun na rak tuahmi kha a hmaan ko rua tiah na ruahmi kha Baibal ca nih na palhnak aw hihi mi palh pei ka si hi misual pei ka si hi mi tlamtling lo pei ka si hi ti hi Cathiang nih a kan cawnpiak lai a kan theihter lai. Kan i theih hlan chung paoh cu miṭha ka si rua tiah kan i ruah chung paoh cu zeitik hmanh ah Jesuh Khrih khamhnak kan hmu kho lo. Baibal ca kan rel tikah a misual a simi kong tampi a um i kan palhnak kong kha tampi a um i cucu zeidah a si tiah cun minung nih kan i thei kho tawn lo. Kan ṭha ko rua, kan hmaan ko rua, kan fel ko rua kan ti tawn. Cucaah cun kan sualnak kha kan i theih khawh i kan palhmi kha kan i theih khawhnak dingah cawnpiaknak dingah hin hi Baibal ca hi thawchuah hnawhmi a si. Hi Baibal ca hi nunnak a pek i ṭaku a pek ti kha tuchun tucaan ah van thei ṭhan hna usih law. Cucaah cun hika ah minung nih kan tuahmi Minung nih cozah nih a tuahmi bylaw vialte, simin sikan vialte ah anih cu a sual, anih cu a palh, anih cu a ding tiah bylaw an tuahmi nih khin misual mipalh kan sinak hi a kan langhter. Cu ve bantukin kan cathiang hi kha simin sikan cauk bantuk kha si. Kan i theih khawhnak ding ca a si. Cucaah cun kan Khrihfabu zong Kan hmaan maw? Kan kal ning hi a dik maw dik lo tiah kan i neihmi cu zeidah a si tiah cun Khrihfabu nih ai neihmi cu bylaw si constitution a si ve. American pi zong hi constitution a nei i cu ning te cun tamara nih a kan hruai i kha in khan a pial sual ahcun taza an cuai ve i a kalpitu kha Khrihfabu zong bylaw constitution kan nei i cu ning tein kan kal i Kha bylaw constitution kha hi Pathian bia ah hin kan pehtonh a hau. A hmaan maw hmaan lo tiah kan pehtonh a hau. Kanmah ruahnak lawng si loin, kanmah i kan fimthiamnak lawng si loin hi Pathian bia kan pehtonh i cu kan pehtonh hnu lawngah kan palhnak kan hmuhmi kha Pathian bia nih remhnak a kan pek. Pathian bia nih a kan remhter i kan remh khawh i cucu hika ah Cathiang hi Pathian nih thaw a chuah hnawhmi si ti kha van chim ka duhmi. Cucaah cun tuchun tucaan ah hin nang le kei hi Pathian thawchuah hnawhmi ah alnak caah le palhmi remhnak caah palhnak cawnpiaknak ding caah hi Cathiang hi Pathian nih a kan pekmi si. Cu lawng siloin a pathumnak ah hika ah nunnak ding cawnpiaknak dingah nunnak kan timi nunnak ding cawnpiaknak dingah Mirang nih cun righteousness a ti i righteousness nunnak ding ding tein kan nun khawhnak dingah cawnpiaknak ding caah a si. Righteousness kan ti tikah hin hi righteousness hi khoika in dah kan hmuh khawh ti ahcun nangmah keimah kan i zuamnak in kan hmuh khawhmi si lo. Aho sin lawng dah kan hmuh khawh ti ahcun Jesuh Khrih thawng lawng in kan hmuh khawhmi si. Jesuh Khrih sinin a rami lawng in dinnak kan hmuh khawh. Cu righteousness cu kan senior nih a kan cawnpiak lengmang. Ṭhek ṭhan lai ah kha ding tein ṭhek ṭhan tuah u, cuticun tuah u, cozah phunglam ning tein tuah u tiah a kan cawnpiak tawn i kha kha cu vawlei sining si. Asinain na nunnak kha ding tein kar na hlan khawh nakhnga hi Pathian mit in Pathian mit ah miding na si khawhnak ding caah cun nangmah nai zuammi kha santlai lo a si. Zeitluk hmanh in zuam law, zeitluk hmanh in ding ning tiah thil tuah loin, zeihmanh tuah loin ṭhu dir hmanh law, na kawi ṭhiamṭhiam, na sual ṭhiamṭhiam, na thiang lo ṭhiamṭhiam, na hnawm ṭhiamṭhiam, mi hnawm cia kan si, mi thiang lo kan si, a ding lomi kan si ṭhiamṭhiam. Sihmanhsehlaw cu kan thian lonak, kan din lonak, kan sualnak vialte cu aho thawngin dah righteous kan si khawh ti ahcun hika biatak timi Jesuh Khrih a thisen thawngin nang le kei miding ah a kan ser khotu cu Jesuh Khrih lawng si. Hallelujah. Jesuh Khrih na zumh i Jesuh Khrih hi na tinco u si ahcun kha Jesuh Khrih thawngin khan Pa Pathian nih a mithmuh ah nang cu miding na si. Upama van chim ning tahchunhnak Israel mi hna Izipt ram in Moses nih chuahpi a timh hna. Minung cu an tam tuk. Zeitindah Israel mi hna cu ka theih khawh hna lai tinak ding ah cun Cathiang ah kan relmi Israel mi hna umnak cu zeidah a va thuk ti ahcun tuu kha nan thah lai i an innkaba ah nan neh lai tiah Pathian vancungmi nih a fial hna. Cu ve bantukin Israel mi innchungkhar paoh cu an inn ah tuthi an va neh i cu tuthi an nehmi inn paoh cu an lanhtak hna i luatnak an hmu. Inn chungah zeidah um? Micheu cu nuva rak si i a rak i ṭhen hnikmi zong an um ko lai. Micheu cu sualnak a rak tuah cuahmahmi zong an um kho men. Micheu cu a rak fir cuahmahmi zong an um kho men. Asinain nannih cu nan sual tuk, nannih cu nan palh caah luatnak nan hmu kho lo tiah a ti ti hna lo. Zeidah a zoh ti ahcun innkaba i tuu thi thi kha a hmuhmi si. Innkaba i tuu thi a hmuhmi paoh cu a hmuhmi inn paoh cu luatnak an hmu i cu ve bantukin tuchun tu caan ah hin hi righteousness kan si khawhnak hnga ding caah nunnak ding kan hmuh khawhnak ding caah Jesuh Khrih i a thi nangmah le keimah caah a thletmi nang le kei nih kan tinco ve a si ahcun cu lawng nih cun Pathian mit ah Pathian mit in kan thiang i miding kan si hallelujah cu lo in cun a ding khomi hohmanh kan um lo Jeremiah 17 pakua kan hmuhmi cu minung kan thinlung cu zeidah a si ti ahcun Kawl holh van i hlan ahcun a pin deuh rua ka ti. A sin le sung do a ti. Ko cit sin le ti. Ka chim pah cang nan theih ko lai. Kawlram ah helicopter in Winci an rak i thah lio ah khan innsing kan um lio si i Falam pa an a nupi hi Kawl taktak si Kawl sit bak si. Kha kong a van theih tikah khan a thin bak khi a saw in a saw i ah Kawl hi cu kan thinlung hi Bible ca i a ṭialmi kohcit sinle a timi kha Kannih Kawl hi cu kan thinlung hi a sual tuk ning, ai ngerh tuk ning hi ngamhia cheih mu sionak ah ai kuai deuh. Cucaah cun ka thi hi bungh viar i tainta thi rawn ka duh a ti. Minung kan thinlung, kan ruahnak, kan thisa kha a sual tuk ti ka chim duhmi. Cutluk i a sualmi cu nang le kei nih zeitluk hmanh in i thianh u sih law, nang le kei nih zeitluk hmanh in thiang dingin nung hmanh u sih law, kan thiang kho hlei lo. Kan ding kho hlei lo. Kan ṭha kho hlei lo. Kan ṭhat khawhnak ding, kan din khawhnak ding cu hi Pathian bia Jesuh Khrih i a thisen thawng lawngin nang le kei thiamcoter kan si. Nang le kei dinnak a kan hmuh a kan hmuhtertu cu Jesuh Khrih thisen lawng a si. Cucaah cun tuchun tu caan ah hin hi Pathian bia hi Cathiang cu Pathian nih thaw chuah hnawhmi a si timi hi nang le kei nih kan thiannak ding caah Pathian nih thaw chuah hnawhmi a si. Cucaah cun tuchun tu caan zongah hin kan nunnak ah Pathian kan biaknak ah hin Pathian kan zumhnak ah hin zumhnak dikte Pathian nih a duhmi Pathian nih a cohlanmi zumhnak taktak hi Cathiang lawngah kan hmuh. Kanmah kan ruah ning in a si kho lo. Cu kan ruahmi cu zeidah a si tu nai i Peter kuat hnihnak relnak pakhat 20 i kan relmi ah khan profet hna Pathian Thiang Thlarau nih a fialmi hna minung nih an ṭialmi hi Pathian bia lawnglawng nih hin na nunnak a kan remh khawh. Minung cu an si ve ko nain an ṭialmi hi Pathian nih thaw a chuah hnawh i nunnak a pek i ṭaku a pek i cu ṭaku a pekmi nih cun nang le kei zumhnak hmaan hi kar a kan hlanpi khawh. Cu zumhnak hmaan loin cun Pa Pathian kan tong kho lai lo. Kan donghnak ah Pathian vancung kan i ruahchanmi kan phan kho lai lo. Cucaah cun zumhnak hmaan tein song doctrine tein kar kan hlan khawhnak ah biatak cawnpiaknak kha hika Pathian nih a kan duhpiakmi si. A pin hnihnak ah palhnak cawnpiaknak le alnak ca le palhmi remhnak caah nang le kei a palh cuahmahmi kan si, a ding lomi kan si, kan palhmi kha kan remh khawhnak ding ahcun lam a kan hmuhsaktu si. Ceunak a kan petu Cathiang a si. Salm 119 relnak panga ah kan hmuhmi cu na bia cu ka ke caah meiinn a si. Pathian bia cu kan ke caah meiinn a si. Ka lam caah ceunak a si ti. Cucaah cun hi Pathian bia cu hmailei kar kan hlannak ah meiinn a kan ceuh bantukin lam a kan hmuhsaktu si bantukin a kan ceuhtu lam a kan hmuhsaktu si bantukin kan palhnak vialte remhnak ding caah hi Cathiang hi Pathian nih thaw chuah i nunnak a pekmi a si ti kha pahnihnak ah van chim ka duh. A pathumnak atu nai ka chimmi ka si. Minung cu a ding, a ding kho kan si lo. Kan i dinter len zongah kan sual. Kan i ṭhatter len zongah kan tlu. Cucaah cun miding kan si khawh nakhnga, righteous kan si khawh nakhnga ding caah cun Jesuh Khrih a thisen lawng nih nang le kei dinnak a kan pek khawh. Nang le kei luatnak a kan pek khawh. Nang le kei Pa Pathian mithmuh ah miding kan si. Cucaah cun hi Cathiang hi tuchun tucaan ah nang le kei nih kan palhnak i cawnpiaknak le biatak i cawnpiaknak le kan nunnak dinnak cawnpiaknak ding caah hin kan caah a ṭhahnemmi a si ko, a nungmi a si, a ṭhawngmi a si ti kha tuchun caan ah kan i ruah khawh tawk siseh law kan dihlak caah Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan i lawm tuk hringhran. Tu zong kan caan dihnak lei kan phan i senior pastor kan sawm lai i kan donghnak thluachuah peknak in caan kan hmang hna lai. Nihin zong a tlang thiang ah khatte in a rami fanu fapa zong thluachuah an pe hna selaw hmaizarh caan caan kan hmannak zongah thazaang thar la in a tong ṭhan ding Jesuh Khrih min kan sawm hna. Chuah kan petu Pathian a fa le Thiang Thlarau Vanrang tei le vancung khuami mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Nifatin kan nunnak ah donglo lam a kan hruaitu Jehovah kannih kan Pathian, na dawtnak le na velngeihnak le na zaangfahnak kan cungah na hmunhter i tuchun caan zongah kumkhat ah voikhat kan hman tawnmi Bible Sunday zong online in siseh hika na biakinn thiang ah siseh sunglawi tein nangmah thangṭhatnak le biaknak in kan hman khawh caah kan i lawm i Bawipa na min kan in thangṭhat. Zarhkhat chung kan nunnak zong na kut thianghlim chungah kan in ap. Hmaizarh na ni thiang zong hi bantuk sunglawi tein nangmah biaknak le thangṭhatnak caan ṭha kan neih khawh nakhnga ding caah hi vawlei cung harsat ngaihchiat mitthli tlaknak ram i kan tlonlen lio caan zongah nangmah nih lam kan hruai law kan umpi ko tiah na sinah thla kan cam. Ṭihphan awk kan nunnak ah tampi um lio caan sihmanhsehlaw lungthin ralṭha le dai le hnangam tein kan nunnak a kal khawh nakhnga ding caah kan Bawipa Jesuh Khrih a vel ngeihnak Fapa pakhat pek sian tiang kan dawtu kan Pa Pathian i a dawtnak le Thiang Thlarau hawikomh lamhruainak cu tuzan leitlang thiang i rami fanu fapa kan dihlak cungah siseh, online in amah biaknak thangṭhatnak aa hrawmmi fanu fapa nan dihlak cungah atu le zungzal in hmun camcin ko seh. Amen. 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 Kan i lawm tuk nan zate in Bawipa thluachuahnak in pe hna seh.